ove godine je zaista bilo izuzetno teško i bili smo zaista jako blizu da odustanemo, prosto nismo imali sredstava. Međutim, zahvaljujući pre svega opštini Kikinda i kompaniji NIS, uspeli smo nekako da ga u jednoj skraćenoj verziji održimo. Međutim, problem je što ovaj festival takvog međunarodnog karaktera prosto prevelik da bi mogla da ga finansira samo opština. Dakle, i pre svega je od mnogo većeg značaja za čitavu zemlju, nego što je značajan za Kikindu. Tako da se nadam da ćemo uspeti nekako sledeće godine da se vratimo na onaj stari broj učesnika, jer ove godine mi smo zvali manje autora, ti autori nikako nisu loši, ja mislim da kvalitet nije ni u kom slučaju opao, jedino što je Kikinda, što će ove godine izgubiti tu neku svoju draž, to je da se čuje mnoštvo različitih jezika, bilo je i po 10-ak jezika na jednoj večeri, ne znam, od švedskog do ne znam, bugarskog, a ove godine smo, nažalost, zbog tih sredstava i manjih putnih troškova morali da se fokusiramo samo na autore koji su iz nekih bližih zemalja.